Hello and welcome back to my channel. Tuni kho sung hi asa in hondio hi in apatna panin achai chan anavek ino hi te. Apa piding so hi le curry leaf, red chili, potato, onion, ginger, garlic. Chicken hi asa hi ni kahin honding hi in to hi ginger garlic hi blended no kahin building hi ating le to potato, onion, red chili hi kahin ating hi in to hi asa kahin sim ding hi in episode asa acha hi ni kahin honham itya hela hin kyo hin malzin ti tawden na gas kanai uwin ama ho chu outside kono zong chu tildam pi bulame ho zong chu ka older na wen na ahibangin ke hin ina hin asa be hi seming kate in acha hi ka ho na hi Sisa chu mi tam ta ni ding hi sa chu ni hi ka hin ho na hi Doi thao na son sa ding abang ginger garlic paste chuna la ding. Chum kha se na kan ding 2 minutes 3 minutes or bang na kan ding abang ting le onion to red chili na la ding chum kha na kan kit ding. Doi red chili powder, turmeric powder, cumin powder, coriander powder abang le chi na la ding hi abang la chum kha se na kan kit ding na cho house okay ding. Doi chicken curry sauce kin A1 chicken curry sauce kamansi and chicken hi a cream curry sauce dang ngon chu cream and tu jang chu han chu ko ti tong sara chu hi chi ka man chen hi chum kha se na choding na cho zo ting lai hin chicken na ha ding abang la chum kha se na cho ki ding abon chi ke hoi ta na mix ding na cho to cha ding abang ting le no hoi ta na cho la ding che zo ting la ding curry leaf na ha ding abang la na sin kuma chum kha se na hun ki ding na sin ding hoi ta abang le gas na su ni man na hun ding 30 minutes ho ta bang na hun ding abang le ni chu sunga na cho la jing ding aking le asa cho e ho zum I hun thai so ke dio hin na ai bang ke ho Singapore nga hi ka hun da nga hi ka hin ho ni Isa cho ko ta bang a try no na zum na hun thai ho hi tai abang la na check jing ding na hun to hi potato na ha ding abang ding le chum hat na cho la na bang la tu neu kat na ha ding abang la na hun ki ding chum pat se ai man e dei pat pa na chu nga thai hi su cho an min tai ki ding na nga thai hi chu la coconut milk a hi in coconut milk hi kaman sin hi ding amai hin atui sa in a gravy yang ahoy sa in na chu coconut milk hi ka ha man ne curry to song ai ko le ativi
minta chila video pana achai chan hem ho zo su chunga ki pathu ka hin sayin ka channel hi subscribe enable pe win lang chuting le like share song enable pe win ka hin timo be bye bye see you in the next video.